Форма гражданская, но построение почти как у профессионалов. 3000 добровольцев, желающих вступить в ряды чеченской полиции, ждут указаний. Пообщаться с будущими стражами порядка приехал глава республики. Ассаламу алейкум! Машаллах. В начале своей речи глава Чечни заявил, что такое количество молодых людей, готовых служить интересам общества, вызывает только радость. Он призвал их стать опорой государства. Массо командирша, вай республикехь дуккха молодёжь яра. ТӀаккха балха ваха, тӀаккха Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа къахьега лаьаш бохуша, дуьйцуш дуккха хан яра дона хьадогӀуш дона. ТӀаккха тахана аса шу вовшахтоха аларе, тахана шу массарна а хьан шуна болх бу шуна аьлла дона, болх болуш дац дона. Хьалха муха дара шуна аьлчи, оха бераш вовшахтухий, юха царна юкъара дона, харжар дона. Кхузахь оха цхьана шарахь 800 стаг вовшахтоьхира. ДӀахаийта боху, 800 стаг чекхваьлларг 70 стаг бен вацара дона. И чекхваьлларш дона, иза уьш вайн накъостий болуш къахьоьгуш бу, а вуьш ша дона, ша балха вахчахьана дона, шен зарплата хьаэцна цӀа ван веза ша моьттуш Ӏаш нах хилар дона. А цигахь дона, балха вахка волу стаг, шуна хууш хир ду, шуна юкъахь бечу бойуш хир бу, атта меттигаш хир ду, дукха йолу меттигаш хир. Къахьега дезаш, тӀаккха муьлхха шега аьлларг дона, хӀуъу дона, некъа тӀехь дан дезаш хуьлу, ткъа и дан дона, кечван везаш хуьлу и дона. Ткъа тхо хӀокхахь лаьтташ долу нах дона, вовшахкхетчу хенахь, хӀинца вай министр Руслан Шахаевич дона, тахана хӀара генерал-лейтенант ву, суна хӀара рядовой волчу хенахь вайса, тӀаккха хӀара командир ОМОН волчу хенахь вайса суна, юха зама хийцаяр кхечу агӀор керчу хенахь вайса суна хӀара. Тхо вовшахкхетчу хенахь, тхо цхьа а балахь а вацара, тӀаккха цхьа а некъахь а вацара. Тхан зарплата дона, хир ду аьлла меттиг а бацара, 99-й, 2000-й год 500 рублей дона, батахь ахча карадиъча дона, цунах даккхий а дуьсуш, цунах самукъа а долуш, тӀаккха оха дона, и ца хилчий а дона, Делан дуьхьа, аьлла ара а девлла дона, вовшахкхетта. Тхо вовшахкхетчу хенахь муха дара шуна аьлчи, оха тхайна юкъа вогӀуш верг, со балха ваийта аьлча, стаг оха балха юкъа ца ваийтора дона. Сан накъост ву шуна, сан Ӏуьйсу хилар дона. Де, и цхьа бенара болчарна Аламбек бохуш накъост вуьйзар ву. Тхойша вуьйш дуккха хан яра дона, цхьаьний дона, гергарло доцуш ши доттагӀа ву олуш. Иза дона, цӀа со волчу веара дона, шен балха ваха лаьа аьлла. Ас болх бац аьлла дӀавайтара, шозза кхуьнан хан яьлча, хӀинца буй а хьавецал тӀаьхьа оха. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ хьаоьцуш, хьаоьцуш бара дона. Юха кхуза дона, Яхъяев Руслан дона, МЧС хьаькам ву дона. Цига тӀе а вахана дона, Рамзанца дона, шозза кхуза дӀавахийтина ша дона, аха дона, цул тӀаьхьа накъостий хьа а эцна, и хӀун ду аьлла хаьттича, ахьа нийса ца олу, ахьа хьо балха ваха лаьа олу. А оха балха ваха лаьа аьлла стаг хьаоьцуш вац, хьо некъа тӀехь къахьоьга лаьа аьлла стаг бен оха цхьа а хьаэца а вац дона. Оха дуьхьал вовшахкхетча кху нах муьлш бу, хьо Делан дуьхьа хьо некъа тӀехь къахьега лаьа тхуна аьлларг бен оха цхьа а тхуна юкъахь ваийтина а вац дона. Иза мел гергара хилчи, мел уллера хилчи, муха хилчи дона. Тахана дона, вайн Дала мукъ лахь дона, тӀедогӀуш дона, дуккха а белхан меттигаш хир йолуш ю. Ас бохург дона, карахь герз доцуш долуш, вай а ву дона. А тахана шу дона, дуккха хаза товш кегий нах ду шу нохчой дона. Работа в правоохранительных органах всегда считалась сложной и опасной. Чеченские полицейские знают об этом как никто. Глава региона рассказывает будущим сотрудникам о трудностях службы. Атта хир дуй дона, аьлчи, тахана Ӏедал карахь герз долуш къахьоьгуш болчарна полк юкъахь хир, батальон юкъахь хир, дона, СОБР юкъахь хир, ОМОН юкъахь хир, башхалла атта хир дуй цунна аьлчи, атта яхь хир долуш дац дона. Хьалхо атта хилла-кх дона. 5 шо хьалха, 10 шо хьалха, хьалхо атта хилла-кх, хӀинца дона. Задача более серьёзная ю дона, более ответственная задача ю. ТӀаккха тахана дона, мичахьа дона, ваха везар ву дона, дӀавахча дона, шега аьлларг дан дезар ду, дона, всё дона, накъост дона, шен чекхваьлча, шен хӀоттийна задача чекхваьлча, цунна шен луучарна со дӀавели, со Ӏаса ца валийта дац дона. ХӀунда аьлча, и система юкъа вахча, и система юкъахь дона, со стороны дона, атта хуьлу дона, тхан вала жандарм бохуш, накъост вара соьца дона. И тхан группа юкъа нисвеллера и дона. А тхан группа дона, 2001, 2 год дона, жихади, патриот, тхо долуш тхан группа дона, угри дона, цхьа дуккха болх беш группа яра тхайна дона. Оха дийнахь кхоъ, йиъ, пхиъ спецопераци йора. Дийнахь шозза-кхузза боестолкновени хилар. Иза дона. дӀадоьдуш, хьадоьдуш тхо хехкалуш лелаш тхо, цӀена машинаш хилча, тӀаккха тхо бераш гечделла хилча дона, хӀо оха веза ша аьлла дона, тхуна а вийнера дона. Юха тӀаьхьа дона, цо хьавеача дона. Цхьа де, ши де, кхо де даьлча, орден хилла цуьнан дона. Цо дона, вела дона, шаьш шу цӀена машенца ара а довлуш, цӀена машен чу а довлуш хилча, шу са оьшуш лела моттара шена, ша хьавеача, дӀавижа йиш йоцуш дона, хӀокху оьхуш ву, ведда лелаш ша аьлла дона. Дукха продержаться дера цуьнан дас дона. Цундела дона, тахана атта хуьлуш дац шуна дона. ХӀинца атта даьлла, хӀара тӀом чекхбаьлла боху, атта яа бакъ дац шуна дона. ТӀом дона, кара герз эцна стагана цкъа а чекхбер болуш бац дона. Шега телефон тухур яц, ша хьакхойкхур вац аьлла дона, цкъа а цунна Ӏан йиш яц дона. Тхан яц хӀинца дона, тхо лелех шуьша-кхоъ телефонаш йоьхна дона. Вовший дона, буьйсанна, дийнахь хӀун ду, мила ду, хӀара ду, важа ду бохуша, вай къоман дона, паргӀато дона, ларъеш, къахьоьгуш, Ӏаш боху болу нах генералаш болчунехь дона. Физическая выносливость, образование и этические принципы. Только присутствие всех этих качеств делает из полицейского настоящего профессионала. Молодым правоохранителям придётся всё время повышать свои навыки, говорит Кадыров. Юкъара хаьржа а хаьржина дона, выдержка динарг вуй дона. Шен еш дона, елла задание кхочушйинарг вуй, цуьнца вай цаьрца дона, цунна и чекхваьлча, цунна болх карор бу вайн, некъ карор бу вайн, цхьа определённый хен чохь дона. Цундела дона, дуьйладелла лелаш хила дела дона, балха далар, балха далар, тӀаккха суна соцсетехь дона, Инстаграм хир, и дона, вукху чу хир дона, массо а метте дона. Со балха хӀотта вахьара, со балха хӀотта веана, Делан пайхамар дара, со ОМОНе вахара, хьан Делан пайхамар дара со дона, циге вахийта бохуш дона, и дехар со дела, шуна хаийтархьама дона, шуна атта дона, атта доций, тӀаккха чекхваьлла везар вуй, чекхваьлча дона, юха цул тӀаьхьа ве дона, цо шен баьккхина меттиг битина хир боций дона, хаа а хоуьйтуш, юха дона, шуьга юха цкъа ойла а яйтина дона, аша ойла йичи, цул тӀаьхьа вай дона, аса боху, хӀоранна шен-шен подразделенеш дона, дӀа а бахийтина цигахь дона, цунна и накъост дона, насколько дона, иза хӀокху некъа тӀехь къахьега кийча ву. Цунна дона, насколько дона, цо шега бохург чекхдоккхур ду. Цунна чекхдаккхалур ду и, дона аьлла, иштта бен дона, вай дона, цхьа а чекхваккха йиш хир яц, со дона, хӀокху некъа тӀехь шу къахьега лаьаш оццул кегий нах хилар дона, кхин шортта хӀокхара дона бу боху дона. Иза со воккха вуьйцу цунах, хӀунда аьлча шен къам дона, деза а дезаш, шен къоман дуьхьа шен са дӀадала кийча верг бен хӀокху веана хир ву аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча шен къоман дуьхьа шен са дӀадала гӀерташ волу накъост, шен къоман дахар паргӀат хилийта, иза вуьззина къонах ву-кх дона. Ткъа тахана дона, Ӏедал балха а вахана, ас сайн личный дона хӀумаш лелор ду, ас сайн хӀара дийр ду, сайн важа дийр ду, сайн. Или дона, кхин ойланаш ерг, иза ша Дала гучувоккхур ву дона, Дала даиманна дона, бакъо тола а йина, Ахьмад-Хьаьжи даима дона, бохуш дерг лозунг, Дала бакъо тола вела дона. Тхан денанас дона, Дала декъал бойла дона, тхан дега дона, ша миччахьа цӀа воьдучохь, шен нана дана долчу керта гӀо дона. ХӀун деш чохь дита аьлла, тхан да вистхуьлуш, Делан меттахь шуна доӀа деш Ӏаш аьлла, тхан дас цуьнга дита дона, тхуна ма дехьа доӀа дона, Дала бакъо тола вела дехьа доӀа дона. ТӀаккха дона, даиман дона, ша долчу меттахь, Дала бакъо тола вела бохуш дона, дӀавахана а ву Дала ма дона, бакъо бен тола йиш яц. В ходе беседы Рамзан Кадыров затронул вопрос духовного просвещения в республике. Для тех, кто ищет истину и старается укрепить свою веру, в регионе созданы все условия. В каждом городе и селе построены мечети, работают медресе, школы хафизов и университет. Ислам играет всё большую роль в общественной жизни республики. Коммунистийн Ӏедало дона, бусалба дин охьатаӀийна, бусалба дин хӀаллакдина, бусалба дин лелош болу нах махка бохуш, чубухкуш, хьийзош хьайина-кх вайн дона. Бусалба дин вайгара дона, Делан дин дона, Нохчийчохь хӀума хилла чӀагӀделла-кх дона. Ваххабизм, и боьхамаш Делан неӀалт хуьлда царна дона. Царна, коммунисташна дона. Цара хӀун дира, цара дона, бусалба динах безам мел боккхуш болу дона, нахана цара деш, кхидеш хӀума дацара, цара Нохчийчохь дона. Боьханех чу тӀом баьккхира, делахь дона, тахана Нохчийчохь, нохчий бусалба нах, хӀо мехкан дай бу, хӀо къоман дуьхьа къахьега кийча арабевлла дона. Нах бу дийнахь, буса къахьоьгуш бу дона. ХӀинца тахана ИГИЛ пачхьалкхехь болуш бу, кхоьллина ю аьлла дона, Делан неӀалт хуьлда и шайтӀанаш хӀун дина. Тахана цара Европехь бусалба дин тӀеоьцуш болу нах совсийна дин тӀеоьцуш дона. Цара бусалба дин дона, арш хьоькхуш, нах бойуш, бераш, зударий дона цара, и ша дерриге ирча сурт цара, западный, европейский спецслужбаш цара и дойтуш хилар бахьана долуш, цара и хӀунда дойтуш ду? Дуьнен чохь массо а меттехь бусалба дин тӀеоьцуш нах болу дела, и бусалба динах безам баккха. И къизалла гойтуш хилча, бусалба нах оццул къиза бу аьлла гойтуш хилча, хьалхачул а дона, 70% лакхаделла нах дин тӀеоьцуш болу нах. Даш дин тӀеэцаш дона, юханехь дона, дуьненна тӀе арабуьйлуш бу дац, хӀан, хӀара дин ца деза шайн бохуш. Тахана дона, церан хӀун суннат ду, церан суннат дона, пайхамар асхьабаш байъанчу нехан суннат ду-кх церан дона. Ӏусман хьавийна, иц боьхамаш вийна-кх. Пайхамар дона, йоӀ бераш хьадайина дона. Хьусайне корта хьабаьккхина. Цара баьхна-кх дона, ла илаха иллаллахӀ бохуш дона, шаьш бусалба нах ду бохуш дона. Хьо пайхамар, Делан салам-маршалла дона, Абу-Бакарна, Ӏайшатана, Ӏусманана, Ӏумарна дона, Делан салам-маршалла, неӀалт олуш бу бохуш нах бу-кх дона. Дуьнен чохь болуш бара Дала дона, ялсаманца кхаъ баьккхина болуш болчу нахана неӀалт олуш бусалба нах бу бохуш лелаш бу, Делан неӀалт олуш цхьа нах дона. Царна юкъахь бу уьш дона. Ӏумар вийнарг, цунна зерат а дина дона, кхана дона, къематдийнахь дона, Ӏумар вийначуьнца гӀовттий шаьш бохуш лелаш нах бу дона. Иранехь. Ӏумар бакъонан паччахь ву аьлла цӀе яьккхина а волуш, ялсаманца кхаъ баьккхина а волуш, пайхамар уггар асхьабех цхьа асхьаб ву. И санна йолу боьхамаш дона, цхьа а дин доцуш, цхьа а дона, иман, ислам, доьналла цхьа а ма йоцуш боьхамаш, оцу западный спецслужбаша американчийн йохка а елла дона, вай бераш вай дагӀийтина дона, Францехь базашкахь дона кечбеш. Бусалба дин лелош бу бохуш болу нах а дона, вай шу гӀазкхаш ма лелана, шу дона Россия пачхьалкх дехаш ду бах, а шаьш дона Америкера дона, Францера ахчаш хьа а оьцуш, бусалба нах бу олуш бойуш. А бусалба пачхьалкх бу ас хаьттича дона, сан сунца бош тӀом дона, Саудовский Аравия, Турция, Эмираташ, Иордания, Кувайт, Бахрейн, ша беш ахчаш бу тӀом беш болчу нахана, шай-шай группировкашна. Цхьаберш ша Иран дуьхьал тӀом бойтуш бу, вуьш Иракан дуьхьал тӀом бойтуш бу, вуьш Сирин дуьхьал тӀом бойтуш бу, вуьш дона Турцин дуьхьал тӀом бойтуш бу. А использовать беш муьлш бу, бусалба нах бу бойуш беш дона. ХӀора дийнахь бойуш беш муьлш бу, десятки, сотни наха бусалба нах бу бойуш дона. Ас боху ду бусалба нах, Ӏеха а белла цигахь гӀазот ду хӀара дона, хӀара ИГИШ ю хӀара дона, хӀокху дона, исламский хӀун аьлла ю хӀара аьлла. Деле доьсана, Деле жина, Дела ворхӀаннар яц. Дуьнен чохь мел волуш волчу Ӏеламчу стага, и хаварижаш бу, и шайтӀанаш бу, уьш дона, цхьа а бусалба дин бала болуш нах, уьш байа беза аьлла дона, дӀакхайкхина дара. А царна тӀехь цхьа а дона, деш стаг вац, и ваххабизм е дона, цхьа а дона. Ши, ши, вуьш, вуьш аьлла, беа, беа, вай дойуш бусалба нах, бойуш болуш болу нах дона, ши целый институташ Ӏаш ма бу дона, Израиль хир, дона, Запад хир, Европа хир дона, именно дона, дин дарс даже. Цара тахана, и ша веги царна и пашар дӀаэр дона, хьовсайша дона. Тахана хьан ваккхай шайн юкъара дона, таг дона, 7000 доллар кара ву дона таг. 500, 700 миллион доллар кара дина Абу Бакр Багъдадин дона. Юха тӀом бан волу, нефтевоз, нефтевоз, мичара кара дина 700 миллион доллар дона. Да мичара кара даьккхина кеманаш. ХӀин любой таг хьала дӀагӀойш, любой пачхьалкх дӀагӀой, хьажай шайн дона, кара дона. Герз догӀий, иза тӀехь нах хӀиттур буй. Иза цхьа наха дона, шен специально тюрьма чу ара а ваьккхина, дӀаваха даг ву дац дона. Просто логически аша, иза Ӏама хала ма дац кхидӀа. 500, 600 миллион доллар кара а диий тхуна, юха сразу и тхуна герз кара диий тхуна, юха и тхуна кара даьхна нах сразу дона, паьтташ таг гӀовш ду юха аса. Юха сразу ах пачхьалкх хьаяьккхина дац къахетта. Муха ду и? Муха ду дона? Атта ду-кх дона. Америко дона. Европейский спецслужбаш дона. Овшка дича атта ду-кх дац дона. Современный мир окутан политическими интригами и борьбой интересов. Зачастую в этой схватке используют и религиозные лозунги. Яркий пример — это современные террористические группировки, называющие себя исламскими. Глава региона призывает противостоять любой смуте, которую пытаются сеять последователи экстремистов. А тахана дуьнен чохь долуш долу политический дона играш дуй, царна юкъахь вай дона, вай использовать деза. Тахана нохчий, тӀаккха Дагестанехь берш, кхин берш, Кабардин-Балкарехь берш, тхо ИГИЛ юкъа дона, оха хьуна шуна байӀат до. Цхьа мила ву ца хууш, хьанна ваьлла ца хууш, мичара ваьлла ца хууш, стагана дона, оха хьуна байӀат ди, хьо тӀаьхьа ве, цхьа говр ю дона, юьгучу дона. О, ме див говр тӀехь оьцуш дона. Вац. Иштта вогӀуш вац Мехди дац. Мехди цигара вер ву аьлла дац дона. Говр тӀехь дӀавоьдуш ролик гойтуш, а, Мехди ву воьдуш говр тигала хьахахи, Аллаху акбар, хӀай, хьовсал ша веги, и ролик дӀасакхуьйту. Цхьа хӀун яьлла кхечахь цхьа хӀума хуьлу, хьовсал, хьан хӀуьттан гӀовгӀа вери хӀинца. И вай дона, ша дерриге ледеш дона. ДагадогӀуш цхьа яхха цхьа бена тӀе автоматик цхьа ролик гинийша, массарна дона, гина векхи дас дона. Юха дона, на самом деле, хьайш дона. ХӀотта спектакль ю дац. И спектакль ца хитта а ве, уьш чу кхуьйсу. ТӀаккха вай, хӀара тӀаьхьарзама ю, хӀинца вай тӀом бан деза. Яц тӀаьхьарзама дона, хӀинца геннахь ю тӀаьхьарзама дона. Цундела дона, шаьш ле ца дойтуш дона, долчохь дона, вай дона, вай къам вайга лардан делча, вай мохк вай ларбича, вай цул тоьлла доккха хӀума дац дона, хьовса, вай хӀинца вай хӀара чӀогӀа шайга тӀам дӀакхиъ чӀогӀа ю дона. Моццала хала хьийзийна вай нах дона. Буьйсанна шайтӀанаш хьийза, дийнаш федеральный структураш хьийзош дона. Нохчийн Ӏедал балхах болчу наха хьийзош дона. Адам дона, со нохчо ву ала йиш йоцуш дона. До Москва болуш болчу наха дона, ша жуьгти бу бохуш дона, вай нохчийн паспорташ дохуш. Моццала чӀогӀа вай хьийзийна. Тахана вай махкахь бусалба дин, Къуръан дагахь Ӏама меттиг, маьждигаш, хьуьжарш, зераташ, тӀедухар дохийша, ламазе вайша, Къуръан Ӏамадайша, бусалба дин Ӏамадайша бохуша, хьаьжин цӀа нах оьхуьйтуш дона, вай тахана бусалба дин хьан новкъарло еш ю. ТӀаккха шайтӀанаш боху дона, чу яьккхина тӀаьхьа гӀали дона. Вай зударий, вай йижарий хьийзаш болу де даьхна шаьш. Аса дӀа а аьлла, шуна ца хезехь юха боху. Умаров Докка бохуш долу шайтӀа, и де бахийтинчу, и чохь цуьнан зуда кхо бутт кхаьчча бер ду аьлла, цуьнан чу гранатомёташ доьху оха дас ван. Го бина цуьнан чу гранатомёташ тухуш, и чохь волуш нехьа, и чохь зуда а ю цуьнан кхо бутт кхаьчча бер ду аьлла. ТӀаккха цуьнан зуда и чуьра догӀун, иза дӀабаханчу юха кхечу структураш хьалаьцча, гӀалгӀай границехь, и цаьрга хьа а яьккхина, хьа а ялийна, вай квартира чохь йита а йитина догӀун, юха дӀа а яхийтина Турце. И бер бахьана долуш. Сайн взрыв веана волуш волу стаг догӀун, начальник штаба Масхадовс ваийтина а волуш волу догӀун, БӀаьшуьртахь хьалаьцча догӀун, цуьнан зудчо сайга шен, со тхан кертара ара волуш лаьтташ яра и догӀун, куьг ластий со сацийча догӀун, шен кхо бутт кхаьчча кӀант вара догӀун, Делан дуьхьа цуьнан дуьхьа догӀун, цӀа ваийтахьара аьлча, сайн взрыв вина ваийтина волуш волу стаг мина а йохуш хьалаьцнарг догӀун. ДӀа а вахийта, дӀа а вахийта, цу захьа ОМОНехь бала хӀуъу хӀинца. Вай муха хьийзор бу догӀун? Вай йижарий, вай хьаьнга хьийзабойтур бу уьш? Вай хӀинца а дӀабоху. Маж оллин, и шайтӀан куьца а вахана, ле зуда хилла, ле стаг хилла и догӀун. Церах лазар вай нохчашкахь вай даржадевлла дац догӀун. ХӀокху чохь бусалба дин лелочунна шариӀат, тӀарикъат долуш ду, Къуръан, пайхамар суннат, Делан салам лело дезаш ду. Вай долчу санна догӀун, условия йолуш, вай долчу санна догӀун, хьал дика а долуш, цхьа пачхьалкх хилахь, аса сайн корта бохуьйту догӀун. Хьаяккхийша любой пачхьалкх догӀун. Бусалба дин атта маршо, бусалба дин лело, Ӏедало, оццул гӀо деш, накъосталла деш, меттиг елахь, аса сайн корта бохуьйту. Цундела догӀун, вай баьрчче де ца дойтуш, вай догӀун Делан дуьхьа, вай мохк догӀун, вай мехкан дайхел, вай халкъан дуьхьа къахьега догӀун, яхь йолуш кийра буьззина догӀун, къинхетам болуш кийра буьззина догӀун, ийман долуш нисдала деза вай догӀун. ТӀаккха вай догӀун Дала аьтту бийр бу. Цундела шу иштта догӀун дог-ойла а йолуш, шу дуй хаьа суна цхьа а шеко йоцуш, ца хилча шу ара а довр дац догӀун, хӀунда аьлча къахьега догӀун. Шуна Дела реза хуьлийла. Теперь новобранцам придётся показать своё мастерство и желание работать в структуре МВД республики. Оцу хӀорш догӀун, муьлхха агӀо я кийча бу, хӀорш догӀун, юкъах бу аьлла нах буй вай, пока уьш цхьа вовшах до вай. Распределить бина цхьа районашкахь дац, цхьа меттигашкахь ваха кхочуш дац догӀун. Цаьрца юкъа дӀа болх беш, цаьрца догӀун, цаьрга догӀун. Ӏама беш болх беш, последний меттиг яьлча дӀахӀотто, хьахӀотто, схьахӀотто догӀун, агӀо еш догӀун. Буьсур волчун, так, хӀара висна чекхдала, шен догӀун, балхо дела догӀун, полный дела ма кечъеш, устав ву юхаьча, важа ву юхаьча, важа ву юхаьча, дац полностью тӀехь болх беш. Коьртаниг Рамзан Ахматович ма бахара, патриотическое воспитание. Ага. Патриотизм. Не а патриотизм, чувство патриотизма. Все, кто сегодня прибыл на базу полка спецназначения имени Ахмата Хаджи Кадырова, не раз обращались к главе республики через социальные сети с просьбой трудоустроить. Патриотизм и желание помочь в чеченской полиции только приветствуются, говорит Апти Алаудинов. Главой республики Рамзаном Ахматовичем Кадыровым было принято решение о том, что надо этих ребят, которые желают, значит, трудоустроиться в систему МВД республики, значит, собрать и полностью провести между ними, значит, комплексный отбор для того, чтобы выявить тех ребят, тот контингент, который можно будет в последующем, значит, трудоустроить на те вакантные места, которые у нас будут появляться в системе МВД республики. Однако не все 3000 смогут примерить форму полицейского. Чтобы стать правоохранителями, молодые люди должны будут пройти несколько испытаний, но к сдаче нормативов все готовы. Набор ма хиъна массо а иштта дагах аьлла, Делан дуьхьа шен мел хьадаьхкина ду. Со санна ша вега вийна хир ву аьлла хета суна, цунах, и санна болу нах вайна тахана Нохчийчохь ма эшаш бойла. После общения с бойцами полка и претендентами на службу в полиции Рамзан Кадыров посетил мечеть, строящуюся на территории базы. Рабочие планируют сдать объект к Новому году. Теперь остались только внутренние работы. Зураб Центроев, Хамзат Аюбов при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.